Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen pawlpi in ah the dedication of the Basilica of Saint Peter and Saint Paul ci-in ah Peter le Paul biakinnpi, Rome khua om biakinnpi pawi ni-in ah hong bawlsak hi. Tua khit teh tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Luka lian 18, a neu 35 pan 43na sungah Jericho khuapi ah Topa Jesu a lut ciangin ah lam gei ah phutdawh ngen a om papi mi khat in ah, mittaw khat in ah, mi tampi tak a pai ngeingai ciangin ah lamdang sa in ah hih lai-ah kua hong pai hiam ci-in ah mite a dot ciangin ah tua a gei a omte in ah bang ci hiam cih leh Nazareth khuami Jesu hong pai hi cih a gen ciangin ah tua mittawpa in ah bang ci hiam cih leh nakpi tak kiko in ah, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in ci-in ah awng ziahziah hi. Mihonpi tam mahmah ahih manin ah tua mite a paina zong nawngkaisak ahih manin mite in awng kei in ci-in ah amah pen kham hi. Tua bangin ah kham hi mah ta leh amah in ah lungkia lo in ah a thaneih zah tawh Topa Jesu kiangah, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in ci-in ah awng tehteh hi. Tua bangah awt ciangin ah Topa Jesu in zong amah kiangah pai in ah bang hihsak ding deih ka hiam, kei tung pan bang kisam na hiam ci-in ah dong hi. Tua a dot tak ciangin ah tua mipa in ah bang ci hiam cih leh, ka mit khua hong musak in, khua ka mu nuam hi ci hi. Tua panin ah Topa Jesu in zong na upna in hong damsak hi ci-in ah a mit khua musak kik hi. Tua in ah hih Lai Siangtho in ah eite bang theisak hiam cih leh, tuni in ah eite in ah Topa Jesu tungah amah pen kua hiam cih upna i neih kul a, hih mipa in bang hih thei hiam cih i theih khit tak ciangin ah David tapa Jesu aw, kei hong huh in ci-in ah thu i nget kul hi. Ama i a bawl theih lam, hih mittawpa in ah amah tungah upna muanna kip nei ahih manin mite in bang zahtan kham ta leh ngen ngam hi. Tua ahih manin eite zong ah tua bang upna i neih ding hih Lai Siangtho in theisak hi. Tua banah Topa Jesu in ah bang hihsak ding deih ka hiam ci-in ah tua mittaw mipa na dong hi. Tua mah bang eite khat ciat leuleu in zong a picing upna i neih khit ciangin ah i gei i pam a om mite, i veng i pamte, i naseppihte, i kithuahpih mite tungah nang a dingin ah bang hong hihsak ding ka hiam ci-in ah i dot theih ding zong kisam a, i sep theih bangbang zong tawh huhna i piak ding zong kisam hi cih hong theisak hi. Tua hileh eite i leitung nuntaknate a nopci nuntakna hong suak ding hi. Tua ahih manin hih mittawpa bang upna i neih nadingin le Topa Jesu in zong mittawpa kiangah bang hong hihsak ding ka hiam a cih mah bang eite in zong i omna leitungah, i khua, i gam, i mun, i omna leitungah a nopci, a kilem nopsakna mun i suahsak nadingin ah i gei i pam ate kiangah bang kisam na hiam, bang hong hihsak ding ka hiam ci-in ah eite in ah zong i upnate kihawm sawn in ah tua bangin ah khat le khat kihuh diamdiam lehang i leitung in ah vantung gam tawh kibang ding a nopsakna hong kidim ding hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangthote sim kawm in ah eite in hih thu nam nihte phawk in i kisapnate, deihnate Topa Jesu kiang i nget banah eite in zong mite a huh zote i hih zawh nangin a hanciam ciat ni. Tua bang i zawh nangin i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.